Salatu ve selamu ala Resulina ve nebiyina Muhammedin ve alihi ve ashabi ve etbahi ila yevmiddin. Ama ba'd. Dersa me el-işaratu ve tenbihat ve Ali Sina şerh-i ve tusi tedivi. Fasla dozda işaretun. Pêşê de jî me derbas kir wehem heye işaret heye. Wehem demek ki ihtirazekî zayıf heye cewaba wî tê dayînê işaret bi bal delîlekî quwetlî ve heye. Ama Seyda min berî wî weqet testebane istihaletu zalike ama wê de nexwendiya. Fakat تستبان استحالة ذلك من وجوه أخرى يستعان فيها بالحركة أو لا يستعان لكن فيما ذكرناه كفاية. بس خوزی تشکینا با مو سر işaret elo. أنا تشكينا بمبلا شو دري sorun tüm. E tamam. Peşe da Ahmedi gotiye فتبين أنه يكون هناك إمكان يوجد بعد بين الامتدادين الأولين فيه تلك الزيادات الموجودة بغير نهاية فيكون ما لا يتناهى محصورا بين حاصلين هذا محال إجاد به وقد تستبان استحالة ذلك. به هذا محال يا محال تيوي يعني إمكان هناك إمكان يوجد إمكان أن يوجد بعد بين امتدادين الأولين في تلك الزيادات الموجودة بغير النهاية فيكون ما لا يتناهى محصورا بين حاصلين. ما لا يتناهى محصور بين الدو حاصلات فهذه محالة. إذا وقت التبان استحالة ذلك يكي دهب محصور غیر محصور دنا وی دا به حصر کرنی تی بیان کرنی استحاله ویا من وجوه اخر يستعان فيها تي استعانة کرنی محالیت اوی بالحركة او لا يستعان یا جی نب حركة بحركة استعانة یا نب حركة لكن فيما ذكرناه كفاية تشتك ما قلت يتليه الوجه الذي يستعان فيه بالحركة. أول شيء كنت استعانة كني دوي وجدا تي استعانة كني بحركة كنت دنا بين دو محصورة ما لا يتناهى حسر بك. وهو المبني على فرض كرة سر فرض تقديرها تشكي قلوفر يخرج من مركزها مركزه در كذا من مركز قطر مواد لخط غير متناهي على فرض كرة يخرج من مركزها مركزها وكرة كذا قطر قطر بهندسة دا خطك تشجي مواد لخط غير متناهي tam de ülküya çizgi ki sonsuz. Denge denge oyunu. يجب أن يصامته بعد الموادات لحركة الكرة. واجبك تم تعويض بتشتي موادات ده. يعني جيبوا حركات كرة فيلزم أن يوجد في الخط أول نقطة يصامتها القطر. نعم. واجبه که موجود به خطي دا أول نقطة كي يساميت تم تاويد القطر. قطر يعني أو تسجي قطر ويستحيل شاباوي أزرم قطر يعني قطر شاباوي قطر الدائرة في الهندسة الخط المستقيم ككو يا والله الذي يقسمه الدائرة. Tamam işte evet. شاباوي من ويستحيل أن يوجد لوجود نقطة يصامتها قبل كل نقطة فيلزم الخلف. يعني دفي دريده كنت يعني كرني كنت كتبي بحركة هم بيجن مثلا توبكي. Ji mexreca wê ji koka wê topê derkeve çizgekî tam di hîza xetekî sonsuz û di semta wê de be piştî ku muwaza hereketa kurretî ku di üstûya wê de be wê gavê yelzemu en yucede el-xettî ewwelu nuqtetîn yusamîtuha el-qitru. Ewelê nuqtekî ku qitr di semta wî de ye, we yestehîlu en yucede li wucudî nuqtetîn yusamîtuha. Yecibu en yucede we yestehîlu en yucede li wucudî nuqtetîn yusamîtuha qeble kullî nuqtetîn. Binê di vir de tam çelişkîlî heye. Çelişkiya wî çi ye? Yecibu en yusamîtehu ba'del muwazati el hereketu feyelzemu en yucede fil xetti ewelu nuqtetîn yusamîtu el qitru wacib e û xetekî ewha mewcûd bibe û yestehîlu en yucede li wucudî nuqtetîn yusamîtuha qeble kullî nuqtetîn ev ye wacib e ku En yucede li wucudî nuqtetîn, ji bo wucuda nuqtetê, wucudî nuqtetîn yusamîtuha qeble kullî nuqtetîn, en yucede li wucudî nuqtetîn yusamîtuha qeble kullî nuqtetîn fe yanî hem hebe nuqte û hem tune be. Ha. Belê. Çimkî binê çi dibêje? Felzemu en yucede fil xetti ewelu nuqteti yusamîtu el qutru ewelê xetê hebe û yestehîlu en yucede li wucudî nuqtetîn yusamîtuha qeble kullî nuqtetîn û mehal e ku mewcûd bibe ji bo wucuda nuqtetê en yucede li wucudî nuqtetîn yusamîtuha qeble kullî şeyîn mehal e ku mewcûd bibe nuqtekî. Carkî yecîbû en yekûne nuqtetun. Di xalkî wê çizgiyê de ewelê wê çizgiyê de nuqtekî gere hebe çizgîkî hebe û ji bo wê çizgiyê ku çizgî jî hebe divê mehal e. Seyda nevê çizgî nevê çizgî. Min got qutur qutur cema wî eqtar tê. Eqtarê dinyayê yanî ciyê ku dinyayê di xwe de di xwe de sax digire. Qutrê filan tiştî eynî ana lê nêr dibe çapa wî. Mesela dibe qutrê qutrê vê vê tebeqê çapa wî ew qas e yanî firehiya wî genişlixiya wî. İbaret xweynim ya. Qudr daireti fil hendeseti el xettul müsteqim lezî yeqsimu dairete. Tamam. Ê binê ew saxî di xwe da. Ve muhituha ila qismeyni mütesaviyeyni marran bi merkezihima. Ê tamam işte ew ê saxî di xwe da digire çapa wî ya. Ya ve çapı çi be ew nizam. Tamam. Feyelzemul hulfu carkî yestehîlu en yucede nuktetun û carkî yecibu en yecude nuktetun. Her du hem hebe hem tune be çelişkiliye. Ev ya vel vecü lezî yusta'anu fî bil hareketî. Vel vecü lezî la yusta'anu fî bil hareketî. İca ica vecê ku isti'anayê ne bi herekê be. Ve huvel mebnî ala tatbîqî xettin gayrî mütenahîn. Tatbîqa xetekî sonsuz min îhda ciheteyhî. Yek ciheta dûnel uxra. Ala ma yebqa minhu ba'de en yenfasile minel ciheti leti yetenaha fiha qedrun ma minhu ve beyanu imtinai tesaviyam li imtinai kevnil cüz'i misaviyen lil kulli. Ve imtinai tefavuti fil ciheti leti tenaheya fiha li fardi tatbiqi feyelzemul hulf. Di vir da jî wexta ku ne bi herekê îstîane bibe, ev ya mebniyê li ser tetbîqa xeyt xetekî ne mitenahî. Xet min îhda ciheteyî mebniyê ala tetbîqî xetin xeyrî mitenahî min îhda ciheteyî ji terefekî dûne li xwe ne ji terefê din. Ala ma yebqa min û ji terî ma yê tiştê ku jê dimîne. Ba'de en yenfasile minel ciheti leti yetenaha fiha piştî ku ji wî cihetê ku yanî qedandin tê de heye. Jê biqete qedr ma mîn û miqdarkî jê. Yani di vir de çi heye? Di vir de. Di vir anêka de eviya heye. Yani ji wê tiştê ku xeyrê mutenahî ye. Ji terefekî wê biqete xetekî û jê ayrılmîş bibe. Li ser ku evê xeta jî mutenahî ye. Ve beyanu imtinaî tesawîhima yek mutenahî ye yek xeyrê mutenahî ye. Nabe ku her du yek bin. Belê. Li imtinaî kewnî cuzî misawî ye li kulî. Çimkî yek bi qete hinkî jê ye. Ev ê nika tamamî ye. Ê pekî dibe ku hingî misawiyê ji bo kulê re be. Ew nabe. Wê gavê ve imtina'u tefawuti fil ciheti leti yetenaha fiha imtina'a tefawuti di cihetê ku her du tê de diqedin li xeredî tetbîqî ji bo xereda tetbîqî ê feyelzem el xulfu wê gavê dîsa xulf lazim tê. Ji çi? Min tenahî hima Fil ciheti leti kana geyre mutenayyin fiha. Di cihetê ku gere neqedin wa tê qedandin. Çimkî ew xeta ku jê ayrılmış dibe, ew ayrılmış bîna wî qedandina wî heye û qedandina wî heye, ew tiştê ku jê ayrılmış dibe ew jî qedandina wî heye. Halbukî kokayî gere bê qedandin be. Ê ewa di vir de jî bû ne nebû weka hevdu. Erê. Di de jî bû tenaqud. O halde ku ji mehsûrek ji ji ku du heb ji du heb mehsûr ku xeyrê mehsûrê cem bikin ev ya mehal e. Ne mümkün e belê. İlâ el feslü sani aşer işaret. Fakat bane leke eştara zahar bu. Ennel imtidadel cismaniye boyuta cisim boyut boyut gibi yelzemuhu et-tenahi. Lazımı boyuta cisme son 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 nihayet jera hebe. Sonu ki jera. Yani ku cisim be evi cismi illa gereb sonli be. Ku soni cisim sonli be elzemu eşşekli gere şekli bir şey hebe. Peki boyutu cismi boyutu ku biniyayet min lazımı bir şekil yani ev şekil ha fil vücudi. Dehebuni da şekildeki gere hebe. Seyda. Efendim. Wê. He. Devam ke devam ke berbayî xeberdanê miletê nekeve. Yuridu معنى بقولنا فقد بان أن الامتداد الجسماني يلزمه الشكل التناهي فيلزمه الشكل أعني الشكلات الوجود يريد بيان امتناع انفكاك الصورة الجسمية عن الهيولة. صورة الجسمية لهيولة ناقته كهابة يعني. ماله. تبين أولا أول مصنف يا بيان بك لزوم الشكل للصورة بالتوسط التناهي. شكل لازم صورته ده لزومية وجي بسبب كون نهاية لصورة راهية. ماله. جبكو صورة نهاية ليه قال أبي نهاية أجرى الشكل كيوية أبا. ماله. ثم بنى البرهان عليه. ماله. إذا الدليل كو لزوم شكل صورة بواسطة من نهايته دليل سري أواكر أواقو. أما بيان الأول بيان أول أبا فهو أن الشكل وإن قيل في تعريفه أنه ما أحاط به حد أو حدود. بيان أبل الشكل. Ve kan tarîfa şeklî de hatiye gotin ku şekil ev e. Ma ehate bî heddun ew hududun. Ku şekil ev e yanî ya heddekî ya hududekî dora wî qapat bike. Lakinnehu şekil îza huqiqe wexta ku tehqîqa wî bê kirinê kana mahiyetuhu mahiyeta şeklê minel keyfiyatil muxtasati bil kemiyatî. Ji wan keyfiyatê ku mexsûs hatine xaskirinê ewan keyfiyata bi kemiyata. Yanî bi ölçiya. Belê. Fire, dirêj, yanî bi boyuta. Yanî ku piştî cisim be ew indî bi kemiyet û keyfiyeta tê naskirin ne? Evet tabii kemiyeta keyfiyeta wî ew halê ku serî ye û kemiyeta wî mesela dirêj e, kuçik e, kinik e, qalind e, zirav e evan tişta tê nas. Belê. Bi keyfiyet. Evet. Wel heddu fi hadha el mewdu en nihayet. Yani ku dibê أن الشكل وإن قيل في تعريف أنه ما أحاط به حد أو حدود حد يعني ما أحاط به نهاية. E tabi yani heddê wî yani sinirê wî sînorê wî Yani sona wî tîne. Sînorê wî heta ku dere ku cisim be sînor ki jê re heye. Wê gavê وكان المفهوم من الشكل tiştek ku ji şeklê tiştek tê fehmkirinê ev e. هيئة شيء يحيط به نهاية واحدة أو أكثر من واحدة من جهة إحاطتها به. Tamam. Heyeta tiştekî, Evet. cismekî. Hı hı. يحيط به بوي إحاطتك بوي شيء نهاية واحد تك نهايتك يا أكثر من واحدة يعني يا أمي بيجن تشكي زرابة دريجة وكا موية Hı. تك نهايتك تشكيكي وتقدينة Evet. آه. يا أكثر من واحد يا بويت ويا يا بريا ويا يا دريجة ويا يا كم بويت işte Ha. وإحاطتك Belê. فإذا Hı. دوي زماني دا Hı. الشيء المتناهي أو تشك نهاية رهبة يلزمه لازم الشيء المتناهي أن يكون ذا شكل. شيء متناهي بلا خدي شكل به. Belê. يعني الشكل يهبك يكون نهاية رهبة. Evet usta. والامتداد الجسماني Ez ona yani ji viya jî tê fehmê ku Rebbê alemê eger cisim biya gerek hududê wî jî hebiya. حدودي كنا جسم Ha, ji ber ne cisim ha. Yani ku cisim be, heçî cisim be, gerek sinirê wî hebe, hududê wî hebe. Yani li cîkî biqede, li cîkî bisekine. Ha, ji ber wî شكل هذا Rebbê حدود alemê ne هذا cisim. ثمر هذا فلان هذا هذا هذا. Belê. Belê zor. أن يكون ذا شكل والامتداد الجسماني متناهي. Belê. Boyut cismani sonliye. Madem ki sonli be fevedu şekli. Rast. Ve hâzâ evliya ki evet em dibêjin ki ku sureti cismiye Erê. vasıta tenahiye şekliye. Çünkü kuma şekliye ya haddeki ya hududeki pişti kete beni hududa dibe bin nihayet vakta ku nihayet tavi hebe gere şekleki bir şey. Belê. وفائدة قوله أعني في الوجود Hı hı. من الشيء أدريكي يلزم الثنائي فيلزم الشكل أعني في الوجود Belê. ذاتنا أعني نوسه فيلزم الشكل وفائدة قولي أعني في الوجود. آه. هي وفائدة قولي أعني في الوجود أعني الثنائية وفائدة قولي أعني في الوجود معناه أبا أن الامتداد لا يلتزم الشكل من حيث ماهيته. أن الامتداد لا يستلزم الشكل امتداد خو قبول شكل ناكه من حيث ماهيته حيث ماهيته خو. Ji esê Çima لأنه يمكن أن يتصور غير متناهي. وحينئذ لا يكون ذات الشكل. بل إنما يستلزمه من حيث من حيث إنه في الوجود لا ينفك عن الشكل ما. لوجوب تناهي. Çünkü ji bo ku wa em lê dinêrin ku sonuç jî heye ku sonuç hebe sonuç bê şekil nabe. Gere şeklekî were ber çavê me. Rast. Şeklekî were ber çavê. Tamam. İca hada sedra. فلا يخفى أن الامتداد الجسماني يلزم التناهي فيلزم الشكل فلا يخلو ev iltizam. Ev iltizama ku lazım tê ya. أن الالتزام أن الامتداد الجسماني يلزم التناهي تناهي لازم الشكل. فلا يخلو إما أن يكون هذا اللازم. Ev imtidadiya cismani ku yelzemu tenahi ve yelzemu eşşeklu. أن هذا يلزمه لو انفرد بنفسه عن نفسه. Yani يلزم لزومه ku şekil lazım tê. Tenahi lazım tê, tenahi şekil tê. لو انفرد بنفسه عن نفسه yani ku xub xube. Yani tek bi nefsa xwe munferid be ji nefsa xwe yani bi xwe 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 tenê be çikî pê ve tune be ya ew yelhequhu ev lüzum laheqî wî tê ve yelzemuhu lazimî tê lew inferede bi nefsihi bi nefsa xwe munferid be an sebebin faalin an sebebi faalin muethirin fihi yani ji sebebê فاعل فاعل أو السبب خد فاعل سيدا لو أو سبب عن سبب فاعلين ككيم تمام مؤثر فيه بله. يعني إضافة خاتم فضة. Oldu. Yani. عن سبب فاعل ya عن سبب فاعل تبيجي مؤثر في منفرد جويبه. أو يلزم لسبب الحامل وتشتكي خدها قلت بسبب الحامل والأمور التي وان أمورك يكتنف الحامل. أو حامل خدا وان شتا دقرأ. حامل خدا دقرأ. ماله. قال الفاضل الشارح. فاضل الشارح قلت يا راضية كيان زانم. تركيب الحجة الدليل فلا يخلو إما أن يكون هذا اللازم يلزمه لو انفرد بنفسه عن نفسه يك أو يلحقه ويلزمه لو انفرد بنفسه عن سبب فاعل مؤثر فيه أو يلزمه لسبب الحامل والأمور التي يكتنف الحامل بوسسه. تركيب الحجة أن يقال لزوم الشكل الجسمية يجب بيايه أو إما لنفسها إما يكون لزوميات دبا لنفسها بنفسها جسمية رايه. أو لما يكون حالا فيها. دورمك يتدا. دورمك جسمية ده أجبوي شكل لازم يتي. تمام. أو لما يكون لها محلا. يعني جبرك فيها محل جويرة. أن يكون لها جذي جسمية لها محلك هي. تجيك إذا يجبوي شكل لازم. أو يكون الجسم لها محلا. أو لما يكون لها محل جسمية لها محل فيها لما نكو جبروي محلية جرى شكل لازم. تمام. أو لما لا يكون حالا ولا محلا. يا أف شكلية جبونا دهنكا دايا ونا محل جبو هنكارش. تمام. نا دهنكا دايا نا محل هنكا. تمام. وهذه قسمة من حصيلة. مرحبا. إما أن يكون لنفسها يك. تمام. أو لما يكون حالا فيها ددو. أو لما لا يكون حالا محلا سسي. لا يكون حالا ولا محلا شار. تمام. وثاني الأقسام. نعم. قسم الأول ما يكون حالا فيها. تمام. إذا. Lima yekunu leha mehelle. Tamam. Avî qisma wesan el-aqsami mahzuf tunne. Kelamê musannifi de tunne li zuhuri çimkî zahir e. Piştî ku halen hebe mehellen jî gere hebe. وذلك لأن الحال إن كان لازما قال حال لازم كان حكم حكم نفس الجسمية كان حكم حكم نفس الجسمية. اگر حال هذا حكم حالي حكم نفس جسميته يعني كو جسم بخوية. راست. وقتا كو جسميات بخوبة هذا قابل شكل هي. يعني اقتضاء ما يقتضي الجسميات تشتك جسميات تخوازه أو شي تخوازه تخوازه شكليات. نعم. وإن لم يكن لازما. نعم. أقول لأن الحالة إن كان لازما وإن لم يكن لازما. اگر حال لازم يستحيل أن يكون علة لوجود ما هو لازم. حال ما الناس نظام شمال برداوك وذلك لأن الحالة إن كانت قرب لازمة. حال لا لفظ حالة مذكرة جماعة نفسي تشكي نعم. تمام. لأن الحالة إن كان لأن الحالة إن كان لازما كان حكم نفس جسميته حكم نفس الجسمية لازم بشكل أجي لازمه في اقتضاء ما يقتضي جسميته وإن لم يكن لازما فيستحيل أن يكون علة لوجود ما هو لازما. معنى حاليتنا لازم به محالك بس تشتي كل لازمه يعني كل شكلك بس بشكليتي بتشتي كنا لازمه شو بس بشكليتي يعني نعم. وباقي الأقسام قسم بنيكا كتبون قسم أول ما يكون حالا قسم ديان لا يكون ما يكون لها محلا قسم ديان لا يكون حالا ولا محلا. نعم. أظن قسم دنيكا وباقي الأقسام مذكور هاتي راست. قولوا كلام الشيخ مشعير إعلان دك بأن الأقسام ثلاثة. أما سلام محل تنه قال هي لما لا يكون حالا ولا محلا هي ونفسيت هي. نعم. إما أن يكون لنفسها يك أو لما يكون حالا تدو أو لما يكون لها محلا سي. تمام. ولا يكون حالا ولا محلا شر. تمام. وباقي الأقسام مذكور أقول كلام الشيخ مشعر من الأقسام الثلاثة ووجهه وجه وي أذى. تمام. أن يقال لزوم الشكل الجسمية إما يكون من حيث هي منفردة عن الماد بنفسها عن المادة وما يكتنفها. نعم. والشكل لازم جسميتي حيث من حيث هي أب جسمية منفردة بنفسها بنفسها منفردة عن المادة وما يكتنفها تشتك مادة قفصة مشتك جي تكة يعني yalnız أو بخوية شكل تانية. تمام. أو لا يكون كذلك. يا شنو بلى. إما أن يكون من حيث هي منفردة يا من حيث لا هي منفردة. يعني منفردة نينة بلى. يعني منفردة شو بل يكون بمداخلة المادة ولواحقها في ذلك اللزوم. بلكي مادة ولواحق مادة بوان قبل ده بسبب مادة ولواحق تشتك لاحق مادة بسبب وان قبل لزومية شكل شيء. والأولى نعم أن لا يكون كذا بل يكون بمداخلة المادة واللواحق بنفسه بلى. إما أن يكون لنفس الجسمية أو لشيء ما غيرها. راست. يجب جسميته يجب غيره بلى. غير الجسمية. وهما للجسمية ولغير الجسمية القسمان اللذان أيد اللزوم فيهما طبعا هذا القسمان بانفراد الامتداد بنفسه. Ku îmtîdad înfîrada îmtîdadê munferidê bi teka xwe be. Muhît bi teka xwe be. Yani ew îmtîdada wî ne bi tiştekî din e, bi sade bi xwe ye. Ne bi hal û mehela be. Fehazî selasû eqsamî la rabî'a le. Ev yena sê ne çarî tune ye. Belê. ويظهر منه جهة فهم كني أن تربيعة القسمة وحذف أحد الأقسام تقول يك جت تنه ما قلت الظاهر هما ذكر كريه وكيكو أم بكون قسم تكن صار ويك قسمة حذف بكن مما لا حاجة إليه. احتياج بتنه ولا هو مطابق. نا مطابقة متنية شيء. نا مطابقة متنية يعني كل قسم سي من داشت. بله. بس. بس بس. أصابكم الله خير.